Okay, money hunt tayo. Eto. Kaya din to. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 5,000. Okay. Okay na natin dyan. Yan. Sabunan na natin. Yan. Tandaan nyo yung bato. Yung bato lang tandaan nyo dyan. Ito yung view. Yan. Okay. Sige. Bahala na kayo dyan, ha. Alright. Lalagay ko kung nasang lugar yan. Ito. Tingnan natin sa mapa. Dito ako sa mapa. Ito. Yan. Matukad. Matukad Island. Puntahan nyo na lang. Ito. Yan. Zoom out pa natin. Zoom out. Ayan po. Parte siya ng Karamuan. Yan. Alright. Pihit natin. Yan. Yun po. Puntahan nyo lang. Thank you.